Ilocano Love Drama Stories. Iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kung ako no, bakasyon tayo lang nga dito lugar ayo. San tayo matgaya man ngagsubli iti Amerika? Natanganan ni Lolam. Iso nga nyawi kon, kitawan ti kadwana. Oray ta nakaretiro ak magtang na militar. Ket kasano ti panagadal ko? Napanawak pa dagiti bargadak, agraman dagiti adu a kaayan ayat ko. Dahil tati may sapay agapo nang ikading kong iyawid kayo kinanang. May sungsung kalaunay kadagaya ka mang tigang. Papa, kasladyak ka ba alam ti agbiag diti probinsya? No diyo kaya ti agsubli di Amerika. Kabaalak ti agawid a sisyak. Saan anatanggan ti olom si ka, Reynold? Angan papa. Amamugan. May sa ka retirado a militar. Kita mo non niya ti paganuruta. Lintag ti tunggal sao. Mawadam. Maluksaw lakit din ni Reynod kadagajeng embagam kenkwana. Manipod simrek iti kwarto na, saan pa'y arimuar? Sana siya tesoro na. Nung namin anon ng balod na. Gapo kadag iti skandalo. Anak kay pasungal ngalan na. Ay, talaga natuso ti anak mo. Basol gumatlang. Nabaybaya kabayatan ti kadak iti serbisyo. Di makkel nga men nga awan tinariingan na nga ina. Saan ka magtanan ang asawa? Saan ko na pinanunod pa iti mga asawa? Tadyak tumat lang masango. Amo yun, tinagbali na problema iti asawa. Ay na, saan mo alagipin pa day takit nabayagan? Ipamaysak lang ang timatang ko para iti anak ko. Nay, itay payakit kita anak. Di nagsamot ten malasin, Leon. Siyak ni Perme. Kung nagtubaya sana ka nagbidot, pasensyakan kaya. Nabayag ngamin ang dahil tinaodi pa nagbakasyon ko. Nakalaklakay gabi ng tilangak. Takasano, manipod iti nakatorpos tayo iti high school. Naigugur ako ni titalon. San mo nga ibayin ti kinamanalon mo, Fermin? Noawan kayo amanalon. Saan ang amangan ti nga pagilian? Ay na, naimbag taon pa'y tinagbalbaliwam, Leon. Awan mo trombang nga baliwa. Aga kalugaran tayo. Datati na singad nga gayamidi. Yak tumatalikodan ti kinakurapay ang nagtauda, Fermin. Ayun nga, naimbag man kede, ta nakabakasyon ka. Saan tayo nga mo, no, makapagkikita tayong tupay. Kapigbig sambay lang. Panunutan man na paot pa itibiyag mo. Kung sana ka nung agsubli, di Amerika. Kat, ito'y kain ngagnaad. Ay, sa bagay. Ado, ti pa kay sukatan ti dolyaris mo. At dadagdag kalaga po na no apay nging kadeng ko ngagtalinaden dito lugar tayo. Nga madanto na papaot apa nagsarita ta. Ay, sige. Panawan ka nga ruda yun. Tanay, nakarugrugi, taka makisarsarita kayong kalayon. Mawata tagapumiti talon, awanan niya man na. Pumasyar kan to'y balay, tagsangot ang agidom. Pambarantang agpinadamag. Ay, nalpas matlaangan. Nabanluga ka nagluto, Dalia. Agina na akla ang biin. Sakto ang tigos. Uri siya kung di mapanagla ko ijay lake, nanang. Atoy. Ang mga numarigatan ka. Apay, di ka mabain. Balasang kan. Ha? Laglagi pem, akaadwan adayo, dagiti agpaspasyar ijay lake. Masabol at tulungan kayo, nanang. Barang makapagtuloy ak tumat lang agadal. Awen nga rod, manunat awen na nagsardeng ka nagadal. Saan ko maanasapa anatay day di amam.
Kapo iti kinamamartak na. Nanang, saan kayo ang mauwanan itinamnama? Masapol ang makapagtuloy ak nga agadal. Tapno may paayan kayo iti pagnamayan. Sige, aganos ka anak ko. Ala, umuna kang harutin ijelik. Sumaruno aktuken kan. Agi na kayo laptan, nanang. Kaasi kayo mat. Kabailak na ito'y. Kastoy gaya man di kinapintas da ito ang lugar. Nagano tagpaspasyar. Ado ba iti dayo? Uwan nga agpaisaw leon. Daydayawan da dagiti migratory birds. Naggapo iti naduma-duma apagilyan ti balas iti tao dagita at matayap. Ket pinanawan da ti kinalamis ti lugar ang nagapanda. Ne, napanan nga rudan ni Reynold. Ibagbaga na itay anagmayat ka no apaltugan dagijay at tumatayag. Naluko talaga. Adanam amo na itay akatab na apada na Filipino-American. Naimbag ng dayo, sir. Kumatang kayo itilako ka merienda. Nabayagan ajak na karaman iti kastoy amakmakan. At pili kayo lang, ma'am. Nagpinta sa nabalasan. Kaslat ng ambo kakahingihingas na. Ay, kas taunay ti pa nang mingming dayo ang lalaki kanya kitay. Halak pa titinta nervyos. Sige sir, ma'am. Wala ustahan ko namnatan kanyak balasang ka. Nanang, katang mami nalako nana. Ha? Kasi mo na mapudutan nga gisursor. San mo tadago sa madadaal? Mabalin mong ipamirinda kadagiti sumarong karto yung balay. Ay, wan man laangan. Isupot mo la amin ang day tabalasang ko. Ay, nga tinagan mo itaya? Siyak ni Dalia, Lola. Siyak mo't ni Tata Malyon. Nagan tinahoyongan niya. Ngam na sayata ka tao. Oh, alam mo na iti bayad na. Ala, 3,000, sir. Ni, dakal unay na ito ay. Tatalo. Saan ka ngagbayin bay? Kasla sarabo mo't ten tinaduma. Nabit pa ya si mangpet kami manipo di Amerika. Ay, balikbayan kayo, gayam. Agyaman naklaon na sir. Tulungan ka laangan ang mga supot iti day tadalya. Iti kasta, makaawid kamitan. Saan mo unay apapaggasan tagmaneho? Ang mga numadisgrasa tayo pa. Ay, apay ayang ang palubos mo amin ani Reynold tagmaneho. Relax kayo lang, Lola. Nairwama ki Amerika ang nalalawat ti kalsada. Adda tayo diti probinsya. Napanan nyo kadagayakat gamitay. Papa, adang amin sinursurot mi anak pintas ken na po daw abalasan. Ah, Kat napagbidot ang Amerikana. Pilipina mat gayam. Ado tinapipintas ababalasang dito'y probinsya. saan mo nga raramidan ti kinaluko mi di Amerika, Reynold? Itipan na kaya dayom kada kinaluko abarkadam. May pasnag mo mat nga tante agatal. Sayang. Jak matin na damag ti lugar da abalasan. Di ada ko mapaspasyarak. Kay bagbagalaang ni Papang Mau. Isardeng yun nakasarita ni Reynold. Tapno may pasnag na ti agmaniho. Ija itong balay. Nakasarita tayo. Madanagan aksa. Awan mo ti amo kabasol ko tapnoong tandak, papa. Ay takit tirigat na kada kayo. Ngamin, retirado kayo a soldado. Anak, jak na puutan ti sangkot mo Nagalistukan. Awan ka di tinalakwa. Nagdarasa na ibos nanang. Ginulpi ngamin dagijay agi na abalikbayan. Dahito man timbayad daw. Ha? 3,000? Nanang. Takulan anak ko. Sarabok ka nun ti daduma. Sige. Idulin mo nga road day ta sa nga ribo, anak. Inayon mo, iti ur-urnungam agastusan to, iti panagtuloy mo nga agadan. Agyaman naklaonay, nanang. Nalukay ti ima day di alakay. Ngam amoy yun, nanang. Nakwapo. Ha? Dalia. Uray klaag, tibayo iti day ta nga imbagam. Apay, nanang. Anya kami ti pampanunutan nyo. Awan mo't dakas ng imbaga ka. Iso na laan. Ang mga na yung inauna day di ngamda kayo. Anya? Sige. Ingka ginanan. Ang mga nabannog kan.
Lala, sige. Dahil tuloy ko pa ilaang man ti maturog. Nas daawak iti kinadakkel ti gatad nga intid mo iti dayjay abalasang, Leo. Kasla, awan serpi ti kwarta ken ka. Nasyanak ngamin kinidalya nanang. Ken malagip ko ti kinarigat mo ti biyag tayo di. Saan nga tan nga adal dayjay? Sayang tasanta na kasarita iti nabayag. Langan na tinasingpet ken managbabayin. Ti dayawak kinidalya. Bimal balasangan. Saan nga agbain nga aglako kadagiti turista. Kaya't naman lang at ati makatulong kadagiti naganakin ko na. Sige na nang, sumurik ako niti Kortok. Madamdaman to nakasaritak ni Reynold. Day talaang no agribas apumanaw. San na paya kabisado ti turturungin na ditoy. Di naman kaya ti makibarkada kadagiti karro ba? Marwam tumitla ang Leon. Ije Amerika anay anak. Kat italaang ang mapadasan na ti agawid dito'y probinsya. Nagay ay may ti alintatak ti ropa ni Dalia. Ada nakalang mga liday kadagiti matana. Ngamtisan ko ang malipatan. Nakigtutak iti makitak. Kaslad da kayong ingas na nga mamok. Ngam na ko drop ti lagip ko. Sakbay nagamamo kami idi kini Margaret. Ado ti babae ang naglabas iti biyag ko. May isang ata kadakwada ti ina ni Dalia. Aginom ta baya ti panagsarsarita ta gayam. At nato sa bali panagsangot ta panaginom. Agpapartiak to iti kalding. Usto, at mabalin ka dagiti tarakon ko akalding, Leon. Mapagiso. Bayadak pa ikit din na. Mawit lang. Ay, ne. Kita ma, ang mga nodulyar ti matutot mo pang bayad. Oh? Aywan gayam, Leon. Apay nga minadikan ng asawa pa. Di bagaksay din king katiga po na. Diyak kaya ta may padaday ti asawa. Ay na, talaga nga adong tinagbalbaliwa mo. Natangan ta ni tiday ta banag kaya ano tinaglaba sa babae ti biyag ko. Kumusta da nga tan? Bulos nga wandamag kon kadakwada. Nalabit ang naragsak day ti sidong tinakiasawaan da. Apayan niya ti problema mo, Reynold. Kurang langan, gibarsak mo ti cellphone mo. Nakaadayumat gayam ni Ramsey, Papa. Ada ita ije Palawan. Dahil jay turista na mamamigi lake, iti bagbaga maramsi. Dahil dalangan ti pagpupudutam. Iso nga ron ti kayat ko ang mabarkada, Papa. Tsak kaya dagiti tao ditoy. Saan kang nagbali na bastos? Kabagyan pa ilang nagijay. Apay, talaga ka di saan tayo nagsubli di Amerika? Dito'y tayon ngagnad, tapno may iliklik ka kadagitigang. Urahin tayo lang aglukat ti klase. Tay tuloy mo, di managadal mo. Nangagkuti nagsaritaan yung agama. Saan mo kuman pinagungtan? Amamudak mo ta, nanang. Leon, saan mo kuman nga ipakat ti kinasoldadong kinirenold? Ang mga no, ad-ad-adi mo maiturong. Kasano ajak makawagat? Uyawan na din dagiti karo ba tayo ngagtutubo? Ay, sika kuman ti mga awat iti anak mo. Enton bumaybayag, mayam amo ng tumitla ang tibagina. Ay, nakurang ngamin ti pasensyak. Baya, siya kunti makaamo kinirenod. Ay, barumbado ti anak mo. Ngumno siya ti makisarita kinkwana. Amunak mat adanggan. Adadasan ngagnagam, no sana makangag iti ungat. Ngambarang adan tumot lang pagbalbaliwan na. Dalia, anak. Anya pinahangker aramidem dito'y kwartom. Apaya saan ka pailaang amaturog? Bilbilangag nga ron naman ang tiyurnong ko nang. Agdaman nga min turista nang tad kanya ko ni ti kwarta. Daga dyan nagpaspasyar.
Ay, nagsaya atan ngay anak ko. Naranaam ka di manan, tay lakay akong kunam ide. Sa bali, nanang. Jak nakita idan. Nakiam-amo kanya kiti. Asla, Leon sa tinagan day dya lakay. Wan, Leon. Anya? Kan, ustang matinagan dya inana. Jak na damag no sa dino ti lugar da. Nagbainak mo na ng damag. Kasta ka di. Sige, maturog kan. Iredip ko matan. Kat ni, masapa akpay nga agriing inton bigat. Nasabat ko itay ni Leon na naustang. Hindi naksiguro nadlaw. Takas taon na iti panagpataray na iti lugan na. Agpadadalat ta kini Reynold ang napagkas nga agmaneho. Ang mga nagdardaras, napatag siguro ti papananda. Nangag ko itay nga ada kasasarita na iti cellphone. Agkita dan sa taada pagtultulagan da ang negosyo. Ne, talagang sa ngawan panggapnan ngagsubli ijay Amerika na naustang. Ay, bakit akon? Kayat ko adituyak apumusay permen. Agabay kamin to, ititanam day di asawak. Ne, da kayo matana. Apay aya akas na tibagbagayo. Napigsa kayo pa'y. Napaot pa'y tibiyagyo. Ne, na, bakna nga talagang ni Leon. Nakarigrigat mo't ti panagbiag mi iti barok. Nasayaat ko man saan adak kala problema mi ni Reynold nga apukaw. Saan ako na yung makapataray? Nagsasalubang tilugan. Saan ti magmag na itigit ti kalsada? Talaga nga dulat na tagpaspasyar iti laik. Di, ano na jaya? Ipaigit ko tilugan ko. Mabit lang, basang. Mabigbig ka. Wan, si kang agpaiso. Apay, nanano ka? Sir, dandaninak na padong parang tilimaba sa motor. Sige. Itulnog ka lang ni Gibalayo. Umay kandalya. Sa dino ti Balayo, itulnog ka lang naging kay tiri daw yo. Tapno mamamok mat ninanang mo. Day tabasit kandaanan ang balay, sir. Nakurapay kami laang. Tatalyon ko namlatan. Day dyan ninanang kon. Umay kayo. Madamang daldalo si Sisamo ti balay. Oh, dali anak. Nana, itaman pa'y anamalaman ka si Mangpet. Ha? Babit lang. Si Kani. Monica? Agam amo kayo kininanang, tatalyon? Monica. Yagnam naman na dito'y kayong agnana diti anak mo ni Dalia. Nabayag lang agpaiso na santa nagkita. Balasang di anak mo. Ala, kababayin kini tatalyon ang dito'y pero ti pagsasaritaan tayo nanang. Ay, sir, umunag tayo dita balay. Huwag nga paiso. Uray ka sa nuti kinanumuti pagtaangan mi. Tumanon ka. Sige. Ngayon saan na ka makapagbayag? Dabay ngamin papanak. Nalawsak lang amin ni Dalia magmag na katintulnog kulangan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ikagayam na tumpar. Di ka nga minagan anad. Kasano no awan nakakita ken ka. Ado kami amagmag na. Ni tatalyon pa lang tinang tulong kanyak. Nagpaigdak mo't iti pagpagnaak. Barumbado day dyan nakamotor at dandani nakadisgrasya kanyak. Alala, agan anad kanton intun maminsan. Wan gayam, agam amo kayo kani tatalyon? Well. Saan kami anasingan? Agkit-kita kami la iti pagadalan. Saan mo't nga mi na natuloy ti panagadal ko iti koleyo. Amoyo,
Ni tatalyon tinagbayad kanyang iti 3,000 pesos. Anya? Uy, nanang. Nagsayahat dat yung dolaws tang. Dakkel nga tati balay daan niya. Awan. Baknang ka. Siguro tadyak mo't masigurado. Anak, no nakainanakan, ikagtigusan. Tagluto akon, iti pangrabyanta. Uray madamdaman nga agdigosak nanang. Intun malpas tamang rabi eh. Isuntulahangan ti pa nagdigos ko. Napatagsakit di tinapanam leon. Nasipngatan ka si Mangpart. Naibayaga ka nakisal sarita kini Martin, anang. Tay nagnaki ti lake. Nalabsak ni Dalia. Kadintulnog kumagta ni Ibaleda. Dalya? Well, Ay wan, malagip kaon. Ay napintas abalasang aginatang mo amin tila ako na ide. ang mga nuan niya ti kaya tasawan ti panangkita yung kanyak, nanang. Amok ba't kiti na nagnagam ka, anak ko? Matadaan laang ti masakbayan ni Dalia nung kaspangarikan. Nakita nga may nadandan ni padungpara ni ti motor. Nasyanakin ko, na. Sukin tulnog ko ni Ibaleda. Naimbagman ta nakita. Sige, nanang. Itay pa yung makadigdi ko sa... Talaga na barat ti panawan di ti probinsya. Namula ko maninanang nanya ti pakariribuga. Kalpasan ti nasuro ka do pulo atawan. Yak namnaman nga kita kami pa'y kini Monica. San pa'y nagkupas ti kinapintas na. No pa'y nadlaw ko ti kinarigat ti biagdakin ni Dalia. San nga mo ni nanang tinagbalin anapalabas mi kini Monica. Diyak namnamain nga agsubli ka dito'y balay. Agmay sa. San pa yasim mangpat ni Dalia? Nasayat, tapnusan namang nagtipagsaritaan da. Anya ti kahit mo asawan. Lading ita. Hindi na pa nagtrabaho iti syudad. Katinrapin ko ti panakatal ko. Nabaybayan kan. Kat idisan ako na sinublian. Namamok ni Peter. Rigat ken panagsagaba ti linakam ko ken kuana. Aging gaana tay. Gapo iti kinamamartek na. Ulita. Pakawan na ko ma. Nusan ka binaybayan? Anya nga tati nagbalinak kita ti panagbiagta. Si mangpat ka matgaya man Dalia. Maganano ka? Apay akas tati lang nga si mangpat. Nangig ko amin na nagsaritaan nyo kan tatalyon, nanang. Sigod kayo mga kayan ayat kayo? Uwen, anak. Ni Leon, tim mo na, ngayat ko. Hindi agad adalaki ti koleyo. Dahil di tatang mo, tinakatuluyak. No, da kayo kumati nagkatuluyan kan tatalyon. Siguro, sana kasto ti kinarigat ti biyagtan niya, nanang. Ha? Ano tikit mo asawen? Baknang ni tatalyon. Nagpintas ti lugan na. Nakapanta kumamot ti Amerika niya. Ano tikit mo asawen iti day tadalya? Apay, makakadin nga grig-grigat. Kasama tatirig na ti agbyag anabak ng nanang. Sana kasi ta kanawin ang makurkurangan ta. Dalia, anak. Pakawan, anak. Ngamin, saan ka na ipayan itinasaya at apyag? Nanang, mabitlaan. Nanang! Sana kung ngayon kaso ni nanang. Makasangsangit as imbrot iti kwarto na. Ala, nasa aircon samat na tirik na ana. Permin.
Siya kong lalatan niya may ninom. Madi ka ditirik na mga minom. Ay na, kasla iti kapigpigsaan da pay lang gayam ti kinalayng mga uminom, Leon. Kinapudno na malagsi di tiday di pa nagsamot Itaman langan nga minuma. Ingkari kidi asan ako na sumimsim iti arak. Anda ka ti barbarta kam? Uminom ka. Di nakbayboyan latan. Pagustuhan naklaan. Saan kang nagbartag taamangan no san kanton na makapanay italon? Manmano ka sumimsim iti arak. Adoon ti kimapsutan ti bagik. Ay na, sige man lagan, pagustuhan ka. Basta man di ko na. Sanay mas na iti pulutan da. Nanganapay lang, talaga na imasan. Nung may masak tagpulutan, ang mga makaadok ti uminom. Oray, tasidigmad lang ti pagawidam. Yung basol kon, no di ka makapanay ti talon mainton bigat. Ay na, sana bali. Nalpas ko mo ang ginaikan. Awanan ti ato at trabaho. Ipaidamlatan iti kaman ni Leon Fermin. Ay, basta unay ti bartek na. Ay na, natagsan ni Leon na naustak. Nagdakal na ti bagay na. Ay, italang anakita ka na palalo ti bartek na. Sumanaupay lagi tayo. Saan pa'y kiting agpasublat E di kwan, intumugnan, ijay lamisaan. Numuna ta saan pa'y asimangpat ni Reynold. Ay, ang mga nanyamot yan, tinapasamak na. Nakitak mo't at kinakuyok na dagiti babaro akaro ba tayo. May sapay kati barok at kinakuyog na. Ay, naimbag man ta, naiya mo na matlaang ti bagbagina. Ina, paparanda di na maya sa dagtibagina. Napotlan mo't ngay Ilocano. Di maklang kami ni Amerika. Daga, hindi di kwarto. Yung kasano na kastrepag. Nagsangsang kami pailang ni Fermin nga gininom may tayong sakit tiolog. Naparte kag sa kailangan. Ay, anya kalakit din, Reynold. Pasado alas 12 itirabi Ita pa'y laang ti sangpot mo. Di ka paro na. Maturugan. Adan ni Reynold. Kung ikulong ha. Ang mga nungtan na kayo man. Sungsong lagi ti kakabwa ka nagpasya. Ang iba mo yun. Nagsaya at nagaya makakabwa. Ngala, mapan ka nga rin maturaw. Ay, payat yan ako na ya. Ano kaya? Ituloy ko matindi maturog. Talaga na sakit tiolog. Hindi gusto ko mangamyak ka balanti bumangon. Dahito ti kapem, Leon. Agyamanak na nang. Kaslamahul-ulang ako lang. Nasakit tiolog. Napalalwak ti minom itirabi. Nasda awak nga raw. Apag sangpot mo dito balay idi kalma. Inawis mo ni Permen nga naginom. Nanang, malagip yung pain ni Dalia. Amo yung sigo da kay nayat ko ni Monica ngay nana. Anya? Saan yung nga mo ti may panggap ni Monica? Itinakita ka kinarigat ti biyagda nga gina. Nakonsensya. Anya ti kayat mo asawan? Anak yun ni Dalia? Saan? Awa na pasama kiti nagbatan mi kini Monica. Ngumno da kami kumati nakasawa. Ang mga no sa nakasya kinarigat ti biyagda ita. Tadi anak. Itay pa'y anak kasagana ti pamigatan. Anak, muna kalata na mga anak. Ituloy ko lang ti agluto iti may lako inton madamdama. Nanang, sorry ha. Bigbigat. Saan ka ngagluha
Amok. Nasa air ko tirik na ayo di rabi eh. Impakat ko man ang tikin ambisyosa. Kalpasan anamo kasigo da ka ayan ayat yun ni Tata Leon. Anak, nakurapayak nga inam. Kaya na maipada ka kanyak. So nga ikarigatan ka ang pagadalan. Ag tinulong tayo nanang. Inton makaturpusak. Ipaayan kay to'y tinanam ay apyag. Amo makagurgurak ti madayday mo duman, Reynold. Anya ti problema? Dayta, imisa makon papa. Agbuntog kay ngagmaneho. Papanan tayo ka di. Nagkita kami ti Sigod a kaadala kay Manila. Ket nangato ka noon ti saad na iti universidad. Pasyaran tayo ti opisina na tatulungan na ka makapag-enroll. Masapol ka di pa'y papa. Militar kaya talaga. San ka na sumupiyat? Noar ara pa apa mga agsubli tayo pa di Amerika. Dinton mapasamak data. Sige ha. Tapno saan kayo nagpungtot? Umanugot ako ni Tikayatcho. Ngem, inton makatorpusak. Agsubli akto ni di Amerika. Anya? Amoy papa sayang di na panawak anubya ki Los Angeles. Nagpintas ni Kimberly. Chinese American ngamin. Anong anumat nga ta tinapipinta sa babalasang dito eh? Saan ko akaya taday tamanan di sangwam? Saan mo apaglulukwan dagiti babae? Maawatam. Nang, aday baka ka na kayo ha? Mabaling ko ka din ti sumrag na agad iti day ti sumaro na semestre. Adamatan makanay pagmatrikulak. Sige anak ko. Okay, kaano ti planom apan nag-enroll? Ura inton bigat ko man nanang. Ngam, pampanunutak ti panaglakok. Ado pa lang amin ti agpaspasyar ijay lay ka turista. O nailagit tintoy anak ko. Paya, siya kunti makaamo iti dayta. Kaasi kayo mat nanang. Nakasapsapa kayo agriri ngaglutluto. Sada kayo pailaan ti mapanaglako. Dalya anak, kabaiglak daytoy. Inton agadal kan, awan sa bali apapanan na. Adyak bukodan ti hagluto ken aglako. Talaga nga adulat na ti agpaspasyar dito itay. Dayawen dagiti turista, dagiti migratory birds. Ha, Nilion. Adam kadwa na abakan. Dayta nga tati inana. Liklika kita. Muni ka? Nakita na ko ni Leon. Sana ko na makaliklik. Oh, si kamo ti may naglako. Apay ni Dalia? Napan ngamin nag-enroll. Nakaurnong kami mutbasit iti pagmatriko na na. Kalpasan ti sumagmamano atawin na panagsardeng na. Si kagayab ti ina ni Dalia, Monica. Pasit matan na ba ti alakong? Ay, gatangag la amin ang dayta. Ay, agyaman ako, nay, Kay kahit kun atap no nasapat ipanagawid ko. Kan makainanaak matan. Ay, narigat nga mintibiyag. Tinakurapay, nanay. Agan anos ka balasang ko. Naimbag tulaang no mapagturpos mo ni Dalia. Nasingpat ti balasang mo. Nagkita kayo gayam kin ni Tata Leon? Kan nagamam mo kayo kin Lola Ostang? Di na magdakpay gayam? Uwain anak ko. Kaputa, siyak tinakita dahil naglako. Nang, amo na nga ta nagayan ayat kayo idi kin Tata Leon? Ay, numabalin anak. Saan kon akayat amay palagip day ta kanyak? Ay, nadingitit no nasahir ko man ang tirik na ayo. No pa awan tinalawag pa nagsinami ka ni Leon. Awan gurakin ko na. Siya ti aking basol no apay narigat ti biyagta anak ko. No pinilik ko maan na imbag tinakiasawaan. San ko makastoy? Agbabawi kayo kadya ni tatang tinakiasawaan niyo? Ado, arigat ko iti din nati amam anak ko.
Ngam no saan nagapukan ko na. Awan mo't anak ko akasken katika pintas. Ay, Si Kati Kired ken namnamak anak ko. na. Patag kaunay. Kaslam ay ikaw, akit yung munang alda ti panagklase mi. Ay, agasam namin. Ano atawan na nagsardengak. Nakapagturpo sa kumaitan. Nasapa lang ipasnag ko ti panagadan ko. Tapnosan ama sayang dagiti sakripisyo ni nanang kanyak. Ano nang pasweet kanyak? Wow! Nagkwapon! May magabigat mo, miss. Ha? Mabalin ti makyamam mo? Siyak ni Reynold. Isyak ni Dalia. Nakirutin ti panang putput na iti dakulap ko. Dalia. Napintasanagan. May bagay iti kinapintas mo. Ha? Maragsakan ang makyamang magan ka. Pagayam no awanan ti klasem, mabalin ka din nga awisan ka ngagmerienda? Pasensya ka na no saan ka mapagustuhan. Mapanak pa yung miniti library. Nabaya ka ng sardengak ang nagkadal iso ha. Mapanak pa yung miniti library. Kasanon, nabaya ka ng sardengak ang nagkadal kat marikatanak. O, di urin dun malam. Sige. Agyaman naklaunay. Among, nabit kami pi asimang pati pi Pilipinas. Kat awan pa'y unay gagayim ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kadwa mo't itay ni Permen, dito'y paraangan, anak ko. Agmemesa kamitan. Napan na kanon niya po nagititalakin na. Diya ka mo nagsubli pa Tapasado alas 5 mo iti malam. Anya gayam nga oras nga agawid ni Reynold. Isu nga rod ti sigsigag na nang. Awan pa'y mo lang. Usarik ko matilugan. Narigat mo't nga no, awan ti bukod na alugan, Leon. Gumatang kalaangan iti sa bali alugan mo. Ni Reynold ti kataga kitilugan na. Dahil sports car ti kayan na. Mailalaan itinla ko na alugan na Amerika. Aging gansa ita. Di na pa'y maawat adito'y tayon nga agnaod. Imbaga ng arod kanyak. Pagustuhan nak adito'y nga gadal. Ngam, agsublinto ka no iji Amerika no agturpos. Saan mo mat nga agpayso ang mapawila no, dahi tanto ti kayat na. Ngam bareng, agbalbaliw ito mo't lang ti panunot na nanang. Saan ta ba na napupuutan ti oras, Dalia? Sumip ngayon. Angam sana bale. Daras la pataray kilugan ko aging gadya balayo. Ala, agnerbiyosa kiti kinapartak mo agmanayo. Ang mga naman disgrasya ta. Mabali na pa inayadim lang kag pataray. Sige. Angam amangan no mailabas ta. Ipatuldom ti pagnanta ngagturong di balayo. Uray di sa hagnak malatan iti sentro. Saan? Itulnog ka. Kaya't ko amo dagiti tadakkel mo. Kan mamanda asyak tiga po na anasipnatan ka nagawid. Ha? Ay sus ka pabain. Asa nun? Makita ng ti kinadahaan ti balay mi. Nagadudag iti assignment sa masapol nga ilapas ko. Nang kasladyak mayulo. Pampanunudag pa lang ni Reynold. Sana nang tinti makitayin tudok ti balay mi. Naimpag. Tanairan ang awan ni nanang. Ang mga no panunutan na pa'y nagpapaara makit din. Pag iso, lumlum na kan init. Katkaslag tatapaulaan itimang liwang-liwang ataaw. Kabarbaro gayam tilugan mo? Wen, kagatgatang ni Papay. Mausar na ba't kaming tilugan na? Nalamuyot apatarayan. Ay, wan gayam, dalipatak matan.
Adaala ka di compartment tilugan ko. Kapit lang, ha? Ha? Ano nga tati mapanaalaan? Dalia, chocolate can rosas para kan ka. I love you. Reynold! Kung ano lang ang nagkamamu kami, agaraman at agos. Nakapimpintas ka. Damo pa lang nga makita ka. Agayata kun kan ka. Sapay ko mata sa anak apaayan. Makaturturog at na yan. Ay, ang kid-kid maklatan ang. Diyak mo't lamalampasan dahil timbas-pasag ka libro. Kaslap ikit tiyak mayulo timbas-pasag. Tanimot na rin ang tipang panunutag. Ay, yan yun ito yun na marikriknak. Agayatak ka din. May, kunak mo naliwayam. Kasilaw pa'y lang amin dito eh. Dakapay mo't lagayam dito salas. Apay, saan mo ka di pa'y analpas na itar aramidam, anak ko? Makaturturo ka nga rin na yan, nanang. Diyak mo't nalpas sa basahan dahil ito libro. Ingka maturugan. Sa paam tulatan ti agriing. Sige, nanang. Saan ka nga agpuy-puyat? Tanarigat ti agsakit, anak ko. Sana bali anak ko rapay ti adda pa nagbiagta. Basta nasalun at talakit di. Sige. Ijay ton pagadalan nga ituloy ka basahan ito libro. Tulungan kay tulahangan nga glutin ton makariingat. Ay, saan na dahi tati panunutang? Kabaulak. Tinapateg. Agadal ka. Sige nga rin, nanang. Inak maturugan. Sige, anak ko. Ay. Makonsensya aksa. Nakakaasi ni nanang. Nang kasanon. Agayatak sa amatan ka ni Reynold. Sana mabali na mapain ni nanang. Samay sa. Talagang harapaap ko ti makaadal. Ayan ni Reynold, nanang. Nakikitan ko man na mamikat. Kadne. Ti sisirik na pa, iti pagadalan, dan sa klase na. Riniin ko mo't itaya. Ay, nasuday tan. Papa, oray saan ako na mamigat. Agmerienda ako lang nito pagadalan. Ay, napok. Nasaysaya at matlaang no, ada karga tibuksit mo. Uray, basit laang. Ang mga no, di mo matlamayo, ti agadal, numapispisin ka. Nimat, Papa. Kaslasan na nariwam di Amerika. Ay na, Pilipinas dito yan. Ay niya kayo aya. Ay, saan kayo nga agpinapilit pa'y? Uray, agkape, wino, agatas ka kumapok. Sige, Lola, di ko saklangan. Ang dapat ngamin ka makamag. Ay, no, isuti ko na. Mapan ka nga rin agdigaws. Ang mga no, umaladaw ka pa'y nga agpaysaw. Nay, kaliklikod laang na Reynold. Si kansamat ti sumaruno arumuar. Nadlaw yung atang inal daw arumarak na nang. Ado tinasagan nga si Kaswag. Maawatak met kete. Masikuran ka laang no agtalinaod ka dito'y balay. Anya ti panagkunayo na nang. May pasnik mo't lang atan ni Reynold di agadal. Kat no, nagdartaras met arimuar. Malaksin no, ada sa bali apakakumikuman na. Ay, nanang. Ti pagdanagak. Amangan no may barkada manan iti pagadalan. Ay, sapay kumata saan? Saan ka aliwayan abagbagaan, anak ko? Ay, ang mga numaladaw ka iti papala. Reynold, saan ka pawilan nga agarang kanyak? Ang kababain nga ipasyal ka di balay mi. Dalia, Nakita mo't no kasamuti kinamamuti pagtangan mi. Nakurapay kami laang. saan na dahi ta tinapatag kanyak? Tinapatag? No, ay ayatan na. No mabalin. Saan ko akayat amamon ni nanang nga dakar-aram kanyak? Amangan no, atapon na. Asaan ko amayulo ti panagadal ko? Wen, maawatak ti kayat mo asawen. Saan adakes no agayan ayat ta? Saan atubang iti panagadal ta?
Awan ka di ti panagayat mo kanya. Antiyak amo no kasanosong batak day ta sa ludsod mo, Reynold. At ni, mangrugin ti klasik. Kasanong day to yan. Imbes na maipasnag ko ti panagadal ko. Saan? Mariribo ka naklakat nga rudan. Marignak. Agayata kon ka ni Reynold. Kasanon? Kasano tayo ito eh? Tiyak kaya't di mapaay iti harap-hap ko. Tiyak kaya't nagsangit ni nanangga po kanyak. Ngam... Amang anusan ko na maliklikan ni Reynold. Napas na kiti pa nagkaram na kanyak. Napintas tiyag pariir dito'y kataltalonan no kastaya malam. Nang runa iti kalapaw mo, Fermin amigo. Makapabang artipol oy, napintas sa denggen ti uni dagiti tumatayab. Ay, ne. Manungal daw ati ka nakit-kita leon. Adulaki di ti nakakumikumam. Ada nga min rinugya ka negosyo. No pa isa na siya ti mangimaton. Ay, ne. Amang ano, bumak ng kalaw na yan, Leon. Narigat matnawan ti aramidag. Mayat kumano da pagsangwan ta kahim nga ara kaya. Bayat ti panagsarasarita ta. Gaputa saan mo kaya tapasyaran kay Ibalay, yo? Di si kalangan ti ipasyar ko Ibalay. Pagbit talaan ko madanagan lakit din ni nanang ko na malado ka sumangpot. Uray ti itulnog kamet. Dandanitan makadanon. Diyak po na makapataray. Na nagadoan nakaparada alugan iti igit ti kalsada. Oh, dahitan ti balay mi. Ha? Dahitan ti balayo? Oh, nagdagkalan. Talaga abak nang kayo, Reynold. Ay, mabainak sa. Relax ka lang, Dalia. Nasaya at napapakin lola. Ha? Kasta, mailasin ko ti mga luklukat ti dirwangan. Ha? Ni Tata Leon? Iso ti ama ni Reynold? Ama mo yung matgayam kin ni lola ni Dalia, papa. Di awan nga rin ti problema. Nawaklo ni Dalia ti panagayat ko. Kaya't mo asawan? Awan pa'y relasyon nyo? Agar-aram pa lang kanyak ni Reynold, Tata. Inawis na lang agpasyar dito eh. Diyak mo't namnamaan na da kayo gayam ti amana. Kasano gayam man ama mo yun ni Dalia, papa? Ha? Kwa, siya kun ti mangibaga ni Reynold, Tata. Among Reynold, nakita dak iti J. Lake ngaglakla ko iti luto ni nanang akan kanan. Renolda, si kapay lang ti makamukin ni Dalia. Danunik lang ni Lula medyo kusina. Dalia iha, dito'y ka namang rabi. Agyaman nak, kababayan sa Tata. Sa Jack mabalintang bayag. Madanagan lakit din ni nanang no saan na ka mapasangpot na dagos. Apay nga taadimot lang makasubli ni Reynold, Leon. Ang mga nonyamot hindi napasamak na. Nagayanayat kami kini Monica. Ngam saan kami ang nagkatuluyan. Anya lang ang tibakuna ni Monica numaman na rito eh. Awan mo ti dakas na, no, ituloy da Reynold kandalyati, nagbalin a relasyon nyo kini Monica. Nanang. Awan mo, ti makitak aparikot iti dayta Leon. Saan damot nga agayan ayat? Sanda ka mawatan, nanang. Nasayat ngagbayso ti panaglangan mi kini Monica, iti panagkita mi manan. Nung sa balya saritaan daytan. Anak, saan mo kumaapawilan ti pagragsakan ni Reynold? Ta amangat no agrebelde maninken ka. Makitak matkit diti nagbalbaliwan na. Saan mo ka di pa'y analpas na gitar aramido manak? Saan ka ibagak? Asaan ka nga agpuy-puyan? Nalpasin nanang. Mabalin kun ti mapan maturog. Anak, mabitlaan. Ada ngamin kayat ko adamagan ken ka. Apay, agar-aram ka di dayjay a Reynold ken ka? Nanang,
Diyak kaya ti agilimad kada kayo. Uwan, pud no dayta. Napintas ka, anak ko. Diyak pawilan no adagarim ken ka. Ngam no mabalin, saan ka kumapay ang makinubnubyo? Maawatan kayo, nanang. Oh, Kasano itan? sige. Ingkan na ginana. Rabi una yan, anak ko. Nakita mo ti kinakurapay may Reynod. Namon pa yan at tultulungan ni nanang maban ang lako di lake. Tapno dala ang pagbiag mi. Kanang gastusak na agadal. Dalia, saan ang napatagkanyak dayta? Ay ayatan ka unay. Amon, si katiga po na nagbalbaliwa. Oh, agyaman na no nakatulong ang iti panagbalbali mo. Idada kami dyan US. Loko ak. Gapo iti dayta. Iniawid nak ni papa dito lugar ta. Nagkit-kita kidi. Nano mo lang kami ti panagbiag mi dito'y probinsya. Ngayon nga saan kami kumaanag for good dito eh. Saan ka kumamat anam-am mo? Amon, naidumduma ka kadagiti nagbalin akaayan ayat ko iti Amerika. Amok nga adayo ang napimpintas dangam siya. Napupudaw dagiti Amerikana. Ngayon awan iti kaskan ka, Dalia. Isang aklunan ko man ti panagayat ko. Ti imag, ibatang ko ma. Mariknak, adamat panagayat mo kanyak. Reynald, Dalia, Jackson, may limot tiriknak. Dalia. Ay ayatin ka man, Reynald. Ay na anak, no apay asimurot ka pa ilang amin kanya. Kabailak mo't abukod ko nga ilakod agitoy. Nanang, Dalia, Reynald, kaduanan ni tatalyon. kita niyo papa? Kita niyo ti kinagagat ti kaayan ayat ko? Anya ti kinonam, Reynald? Anadji ko na. Kayan ayat mo ni Delia? Amam ni Leon. Agam mo kayo matkan papa, Nana Monica? Nagsayatan nga no kasta. Awan nga ron ti agbalin na problema iti relasyon mi kan Dalia. Oh, naibusabot yung tila ko yo. Ay, adapay mat nabati asang kabasit tata. Nga mabalin min ti agawid ken nanang. Ni saan niyo mat akadwa ni Lolo Stan? Nagbati di balay. Nagkita kami ngamin iti may sa negosyante anam-am mo kiti Amerika. Ikimuyog mat ni Reynold kanyak. Nagawid kayon, itulog kayon. Pagpaspasyaran ni papa. Agya manaklaangan. Ngam, adapay ngamin papanan mi. Dalia, kumaykan. Sige, Reynald, tatalyon. Panawan na kayo, pay. Sige. Aganad kayo. Nagawid na mo ten Reynold. Ang mga nagururay ni Fermin ni Yabalay. At na kami napatag kapag saritaan mi. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amom kayam anilyon ti ama ni Reynold. Apay asan mo nga impagpagakanyak? Itala makita nga bungat kayo. Kaguradak ka din, nanang. Pasensya kan. Patpatkan ka, anak ko. Saan ang sikat ti kagura? Sino nga ron ti kagura yo? Ni tatalyon? Kunak man naman anyaman na kada kayo, ti saan niya pa nagkatuluyan. Dalia. Pakawanandak no nasahir ko man ang tirik nayo. Anya ka di tinagtulagan ta, anak ko. Kunak, saan ka pailaan ang makinobyo? Pakawanandak, itiyak pa nakatungpal iti nagsaritaan tayo. Yung ikarik, saan ko habaybay anti pa nagadal ko? Taimbag na nagsubli ka gayam.
Kilaad ngamin nga dana pa nakita eh. Dandanik pa ikot nalipatan na. Ay na, talaga nga ado ti pakakumiko, Ma'am Leon. Ang mga no, bumaknang kalauna yan. Gayam, anya ti kahit mong inuman. Nagyaman naglagan. Tani, matipay lang terik na gauminom iti arak kita. Urayin talang arudan na maluto ni nanang ti pansit. Kumusta mo dagiti mulam? Danta ni nagdawa dagiti pagay ko. Parang awan ti dumtang nga bagyaw. Nura ita, nadamag paimot laang dagiti talon ko. Si Kaman nga rin ti sigurado na ti dayta. Sapay ko ma, Leon. Na mayroon to akang ina ti Eric. Tapno maabrot ko dagiti gastos ko ang nagtalon. Nakasilaw pa'y laang iti salas. Saan pa'y siguro analpas ni Dalia dagiti aramidan na. Masya nakiti anak ko. Makababawi ak iti panangungot ko kankana. Maputangak. Saan ka nagimula iti gura kanilyon? Hangam. Diyak kanunungan ti panakiayan-ayat ni Delia kan ni Reynold nga anak na. Madlaw ko. At dadurdursok na. Apaya siriring kayo pailangan. Rabin, Kasla ada pa kariribukam, Leon. amoy mutan ti may panggapit ti relasyon da Reynold kan Dalia. Amo nga ta ni Dalia di nagbalin a relasyon mi kan Monica. Ay, kita lang agpaiso tigasa. Saan kayo ang nagkatuluyan ka ni Monica? Ita, agayan ayat dagiti anak yo. Nadlaw ko alimiklik. Panagunak, saan a pabor ni Monica iti relasyon da Reynold kan Dalia? Anya ti pagkunaam iti dayta, Leon. Di mo ibaga nga adagura ni Monica ken ka. Nawan lang at tinapatag nga ibagakin ka, Leon. Awan ko man tiga po na. Asangwan ka, itiay mo dito'y balay. Adda ka di guram kaniyak. Nakurapay lang ang tibiyag mi nga agina. Awan ti mabalin ko nga ipagpanakil kada kayo kan ni Reynold. Saan ko amaawatan ti kahit mo asawan? May panggap ka di iti relasyon dagiti anak ta. Mangrugrugi pa'y laang ni Dalia. Iti panang tunoy na iti arapa mi. Ngam, nakinayan-ayat ka ni Reynold nga anak mo. Madlaw ko asaan ka apabor iti relasyon da. Saan ka anak bidtot? Sana ka nagsangit idi nagsinata. Ngam, mabuti nga para iti anak ko. Diyak kayat apagsangitan to ni Reynold. Maawatan ka. Ako nga idadda kami di Amerika. Naloko ni Reynold. Iso nga inyawid ko dito'y Pilipinas. Ngamdakkel ang tinagbalbaliwan na. Katgapuday takin ni Dalia. Mabali na naragsak na pa'y laeng iti panagayan ayat da ita. Ngam intun agbaybayak. Tsaka mo. Iso ano mabalin? Itatanasa papay. Aglinipat dakuman. Anya? Dalia, sikod na gayan ayat ta. Nakaragragsa ka kon. Gapot agam amo dagiti dadakkel ta. Awan ti agbalin aparikot iti relasyon ta. No, amom la ko, ma. Uy, dagita matam. Ha? Dahil pala ti abay mo, basbaso lang dagita matam. Awan gayam ti duma dagiti babbalasing diti probinsya kadagiti babae iti US. Ha? Kita aman ti panagkawkawas da. Isu dalaan Sa bali dagita. Ay, tinasayat pumanaw talangan dito yung parke. Sa bali matikit kita Iturnok na klangan. Agpasugnod ka manan. Umay ka man. Uy, ibatan na. Babring ka na titi makakita. Di ka. Kurang na arakupon na ko. Man, ano ko ma? Agayan ayat naman saan ka di?
Aglailo ka lang kanya, katada basol mo. Agpauyo talaga. Di malayawak lang ka nagati pabalasang alimabasit ay. Agselos ka magtin. Reynold, ang mga nanya ti pagtungpalan day takin nalailong kanya ka. Diyak kaya tamapaay ti arapaap ko. Agyaman na kiti panang itulod mo kanya ka. Dumanong ka dita balay Narabyantan. Oh, Reynold, anya ka, di ka matagkirin. Sa anak lakit ng agbidot. Lugan ni Papa dyan na sabat ta. Ha? Kasladyak madlaw kasano, ang nervyos sakit pa nagpataray mo itay, nakapas-pas-pas. Kasla naggapo ni Papa Ijibalayo Ar-arman na ang samat ni nanang mo. Anya? Ay, saan na pa'y nga mo tinapalabas na nanang? Sige, dumsaag taman lang ang dalya. Ang mga numadandanagan ni nanang mo. Saan ka nagbidot iti panang ipapan, Reynold? Nagkapungag paiso ni Papam dito ay. Talaga gaya mga agam-amo kayo kan Papa. Napaot ti pa nagsarsarita mi. May panggap kada kayo kendalya. Ha? Ano ti kayo asawan? Saan ko man narumbang pa'y ama-amuam da ito Reynold? Mas daaw ka siguro. No kasano nga agam-amo kami kan ni Papam. Nagayan ayat kami idi. Ha? Awan ay bagbagan ni Papa Kanyak. Sana nasakit tinakam ko nagsina kami. Ngam, agsangitak. Numapayak iti arapaap ko kanidalya. Ket prangkain kan. No saan ka anapudno iti anak ko. Nasaysaya at laengen alipadamon. No kaya't da kami apagsinaan ka ni Dalia. Dinto pulos mapasamak da ita. Agin inayat kami launay. Nang, apay mo takas di timbagayo kini Reynold. Nakaululi mo kapimanaw. Amang ano na sa rin mo tirik na yo. San ko ngayon bagakan ko anang agsina kayo? Inikakaklaeng iti pagpampanunutan na. No saan mo't laeng ang napudno, ti panang napatignakin ka. Marigna ka na budno ti panagayat ng kanyak nanang. Kanagkariak mo't kada kayo. Saan ko abay-bayan ti panagadal ko? Anak, mabutengak amasaktan tirik na am. Saan nakto apasakitan ni Reynold? Gabutamok. Ay ayatan nak. Talagang agayat kaunayan ka ni Reynold. Ulitek tagkari kada kayo nanang. Saan ko adadaalan ti adu a sakripisyo yo? Kanti pa nagtalit yu kanyak. Gaputa kayat kayo nga ipaayaan iti nasaya at apanagbiag. Ay, nakarabrabe awan pa iti anak mo, Leon. Ay, nanyakit din tinapasamak na. Awawa ka kita Ngam di naksumbatan. Kunak man no iti panagayan ayat dan kinitalya. Agbalbaliwan. Ang mga nun na isungsungkit din anay barkada kadagiti adik. Sana mabalin na subayan ni Reynold dagiti kalukman. Siyong karot ng inyawid ko, diti lugar tayo. Anya da jaya? Oh. Adun sama na disgrasya. Nagpiksal lakit din ti busina. Nilakit din Reynold da ita. Di lang mabain namang singa iti pan naturog dagiti karoba. Ay na, anya ay tinapasama kan ka, Reynold. Apay kadaan na partek ka. Maturog kay nanang. Siya kun ti makisarita kin ni Reynold. Ay, Sige Lola. Napatag ti pagsaritaan ni Papa. tanangam ko malaang ti makisarita iti anak mo, Leon. Tuwan nanang. Papa. Apay asan nyo may baga adagos kanyak. Ni nana mo ni kapay lang tinakaamak anagayan ayat kayo gayam. Saan ko man narumbang amamam da ita? Anya saan? Gapoy ti basol yu kan kwa na. Nairamramanak.
Kaya't na kami apagsinaan kin Italia. Sa bali lang ginagawa tam. Ala, inton bigatan ti panagsarita ta. Kunaklaki din no adan na disgrasya di rabe eh. Nga may di rumwarak gapoy tinapig sa abusina. Nimod gayam Reynold. Mabayin na kadagiti karoba. Nasinga ti panaturog na. Nabartek ngamin ni Reynold di trabi. May sana ba't Leo? Amang ano dagiti kadalan na ti kaduha na naginom. Ay, di mo kad nagpalbaliwan. Nimot adan kaya nayat na. Nakitak tinapindas abalasa ngayon pasyar na iji balayo. Ni Dalia Rayay. Kayan ayat nan ngagpaiso. Reynold, nanyaman din bagbagakan kanina na. Saan ko mga isot pang panunod? Nagbidtot ka na ipapan mo akayat na taapag sinaan. Bayaan mo da, Jay. Mabit lang. Apay akas ta tilangan. Maululawak pa lang. Ha? Danda ni Jack Simbrek. Nasakit ti ulok. Agoray ka. Nagbartek ka ka di iti rabi eh. Pangasim ha. Saan ko mga sakit tinakam mo? Naglanipam. I love you. Dalia, Oh, dandanin ti oras ti klase. Inton madamdamang agsarita ta, okay? Sige. nung Jack kumaliniklikan ni Papa. Jack kumapay bimangon. Ang magawi daksan. Talaga ajak kabailan. Dayta ka ditim mayam? Tapno sala nga din na. Leon. Saan? Numabalin ako malahan. Agpakpakaasyak. Dakal tinagbalbaliwan ni Reynold kapukin Italia. Awan ti mabalin ko. No tinagidakas natin bagaka. Leon agpadataan na ganak. Nakurapay kami. Katawan sa bali nga arapaap ko. No saan ati makapagturpos ni Dalia iti panagkadal na. Mawatang ka. Nakasagana kamang tulong king kamunika. Agyamanak. Nga moray ka sa no ti kinakurapay ko. Ikarigatak apagadalan ni Dalia. Sige. Sanak nga rudeng nga bayag. Masapol na makasaritak ti anak ko. Ang mga no na insulto mo't ni Monica iti day nga imbagam Leon. Bueno, adda ka di pala ang nabatbate a panangipatig mo kenkwana. Awan sa bale na patig kanyak. Nung saan napagimbagan ti anak ko. Awan panggap ko subian ni Monica. Nang runa kat agayan ayat da Reynold Candalia. Aywan gayam, itay pa'y asimmangpot ni Reynold. Nasakit ka no ti ulo na. Ang mga no dayto iti pangrugyan ti di na panakaipas na nga agadala. Ipabusoy mo na siyak ti makisarita iti apukok Leon. Dumngagmat no kasarita maanasayaat. Saan ko atinudupan ni Reynold di dirabi, tamo ka na Bartek. Siyak pa yun nga amana, tinagpakumbaba. Ay, agyamanak. Nalpas ko matlangan ti research project ko. Nagkrikat ka ng sapol iti day di libro ha. Sa nakapuskul pa iti binasak. Mapisinak pa iti din. Ay, mun kaya. Kumusta nga tang ni Reynold? Ni Reynold? Nadakatuwa na babae. Anya di kaya sa kuday doy. Insukat na ka din iti sa palay. Abay, anyat nakabasulag ka ni Reynold. Dalia! Nakita na ko. Nakadayo mo hindi katuwa na babae. Oh, Papa Nam. Apay, awan ka diti klasen? Kagap-gapo ka ti library. Mapana ko magmerienda iti kantina. Napukawan ti bibisinak. Gapo ti nakitak. Reynold. Apay, anaramin mo kanyang ti kastoy. Anya ti sasawam? Di ka nagbulbud pa'y. Nakitak ti kinalailayo iti day di babae. Apay, anya ti basol ko kan ka. Saan ka nagsangit? Ang mga naipagrup bagiti makakita ka data asaksaktan ka. Agsarita ta indro madamdaman. Sige, agdiri
diretso ako iti sumaro na klase. Dalia! Ano pa yung mabisita? Masaktanak pa yun kastoy. Nanyak naman na bagsangitin na gayam ni Reynold. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, nagsubli ka mat adagos, Leon. Ada ka din nalipata? Awan na nang talagang apagbitak lang iti napanak. Baliwak ti rumarin to malam. Ay, nagluto ak iti bibingka. Mailiwak ngamin amangan iti bibingka. Ah, kaya't mo tag merienda? Madabdaban to nanang. Sana pa yung mabisin. Ay, nalipatak ngamin ang titimawa si J-Lake. Tapno agkita kayo manan ka ni Monica? Anya di ko na yun, sige ka din, merinda kayo na. Makadigdigos ak manan. Ay, naglaw ko anay kulang ni Leo. Ay, no apay ngamin anay bagakday dyan. Malagip ko man kayam ni Dalia. Kumusta dangatan ka ni Reynold? Awan ka ti mas istorya ti apo ko. Nakapasyar ka ba't dito yung balay, Leon? Pasensya ka niti kinanong mo ti pagtangan bay. Anya kalakit din ayagayam. Naggapuak mo titirigat si kakit dimat. Aun gayam napalabas kay tay. Isuasin naruno ka diti balayo. Sinarong karak lang dagiti talon ko. Mangrugin nga agbagas dagiti dawa. Dandani ka nga rin nagapit no kasta. Madanagan ang laang tapasaray manglangab ti tangatang. Kureg tudo ko ma. Di nalaki di pigpigsaan kat mayat latta. Oh, itay pala nga dati ito nagtirugan kung agsang sangit ka. Saan ka narwam nga damang sangsangit ka niya kababae? Pasensya ka. Diyak lang magawit ang triknak. Reynold, di na ko may padpada ka dagiti nagbalin na babae iti biyag mo di Amerika. Anya ti kahit masawan? Inaayat nak. Kalpasan na. Saktan naglagayam. Saan ka di aday ito ti kayat ang mapasamak ni nanang mo? Di mo ko may ramraman ni nanang. Kayat naasaan ka nasingain? Iso ala ding hitak. Aglinipatan. Kunak no'y ayatin nak. Nagtaras kat gaya man di ba nang isukat mo kanyak? Diyak ipadlaw ka ni nanang nga nagsangsangitak. Lingdak ti rupak dito at idugabok ko. Nanang! Sumrag kalatan anak ko. Saan anak katrang katari daw? Ay, Madama ngay sagsaganat dagiti luktot itong bigat. ay, akyaman nak. Ano yung paglahangan tayo dahil kusina? Ay nanak, nasitngatan ka man. Kaglambot ni Reynold. Saan mo't ating manunan? Ay, nagdardaras kami nanang. Sige nang, agsukatak labit. Saktong timaka mo agluto. Sige, sige. Diyos ko. Kasano mo may lingid ko ti sa mamarikrik-nak. Sana nagkatuloy ang dananang kentatalyon. Sa ita, nakamimot kini Reynold. Dalia, apay nga insardeng muntag subo. Basit pa'y tikinan mo, apay, madmadi ka diti bagim? Kaslawan gaganasak amangan. Pampanumutak namin dagiti nagado nga ramidag nga assignments. Dumdumlawak ka dagiti tignay mo, anak ko. Kaslaawan gaganay gayam magpayso. Anak, saan mo kuman nga ilimod kanyak no adda marikrit nam anasakit? Masansan kami nga puyatak. Gapoy ti kaado ti masapol nga ramid tit nanang. Mabit man laang. Nabayag sa di nagpasyar ni Reynold Saan nakapayan nga itultulod? Adumat nga winter aramiden na.
Makatiyos. O no, adamot problema iti relasyon nyo. Ah? Awan, nanang. Anak, saan ka kuman nga agulpot? Nasaysay at magkit din no agsina kayo pa'y laang. Isupay amang dadaol iti panagadal mo. Nanang, talaga ka di akayat yung agsina kami? Ah? Ha? Nagpapaspasamag kan ka, apay ngagsangit ka. Sige, nanang. Makamuka ako man nga gipak ni Adupay ti Aramida. Maring masapa amalpas ko dari jay kat sa anak man na mapuyatan. Nasa dinagtungpalan ti ayan ay at mikin ni Reynold. Apag biit. Binaybayan ako nga namin pinsan. Nagtutuman na babae ti makikita kakakuyukuyok na. Nga may karigatak nga ilimod ti amin kaninanang. May karigatak nga ipamaysa ti panagadal ko. Diyak kaya't nga dapang babalawan ni nanang kanyak. Kaputa ba siya anak unay kan kuha na. Saan ko apaayan iti arapaap na para kanyak. Narabian ka man na simbang pet. Di mo iba ka, naggapo ka pa lang iti pagadalan nyo. Kadwag na iti barkada, papa. Ano kayo nung makbasit? Dahito yan tisan ko akayat. May barkada ka manan. Amangan numabaybay amanan ti panagadal mo. Makatulong dagiti barkadak iti panagadal ko, papa. Sigurad bumlaan. Huwag kayang malagim ko man. Kumusta kayon kinidalya? Huh? Manmanong, nagkita kami. Napas nagiti panagadal na. Kanjak kaya ta singaan. Mga nusak peti yung tanti na. Nasaya tamom na ita. Sige, maturog kan. Nasaya ata saan mo pinagungtan ni Reynolds, Leo. Masapol ti anos kan panakaawat kan kwa na. Wala na nga. Masapol ti anos iti parang isurukin ko na. Ngam saan ko amaklon na may sungsung manan iti barkada. Kasaritam lang kumati nasayaat. Ay, no saan lang ataan na sa paarimwar. Kasaritak kumamot. Wan nga rod na nang. Anyan tuman nga tan nga oras sa sumangpatin ton rabi. Baring sa anak ama sa pa ama katurang. Taasyak to ti makisarita ken kwa na. No nabartek tumanan, saan nyo nakasarita? Naitatisan ko akayat ken kwa na. Ammo nga tani Dalia dagitoy ama paspasamak ken ni Reynold. Saan na lang ata abagbagaan? Naistorya kanyak ni Bobo at nakita na kalo ni Reynold nga nakadwa na anapintas a babae, Leyaw. Ano niya? Saan nga taan ni Dalia tinakitan? Ama muna ni Dalia. Naminsan pa'y anay pasyar ni Reynold dito'y lugar tayo. Namin adon anakita ti Baro ang nagkuyog da kini Dalia. Aramid na pailaya Amerika na ita. Amo ka ni Dalia na gito'y nga aramidan ti kainayat na. Ay na, nagwapo mo ngamin ni Reynold. Imalan sa king ka, napartak ng babae ti pagsasaritaan, Leyaw. Amen. Saan mo kumana lagi pa ang tinapalabas? O sige, agyaman na kitinaibagam. Kasaritak to ni Reynold. Anyaman nga tanda ito'y anasumok na. Naglukon. Sa bali at talaga dagdag tutubo. Tandaninak pa'y napadung parang dayakot si. Huli ka. Malasin ko na idea. Sa naglakit di nagbidot iti nakita. Ah? Monica? Ah. Kung nagtupayan ni Reynold. Sino man nga tanti kadwa na babae? Sige, Leon. Sige. Yung baglakit din na sa naanadlaw ni Monica ni Leon. Hanggang
Apay nga dito ni Monica. Ay. Nyaman nga tanday ito'y nga aramidan ti anak ko. Agmay-may saklang dito'y balay may ita, tata. Kasangsangpot ko lang. Siguro, madamdama na ang adan ni nanang. Nakita kita nga masang kami nagsarita. Takas lagdardaras. Oh. Saan nakakading ngayon tulnog ni Reynold? Ha? Apay. Apay asan mo amay perreng dagiti matam kanya. Awan ka di pa'y tinaibaga kada kayo ni Reynold, tata. Nagduduman na babae tinangisukatan na kanyak. Ingkad din ko hasikati muna kasarita. Nasaysaya at no nilatan Reynold ti kasarita yo, tata. Diyak kumakayot yung sakit. Nga mayayatit ni Reynold. Iso na lang talino ko nakmat. Namsa na bali. Napatpatag ti arapaap mi kaninana nga makalungaw. Ngam ti ayan-ayat mi ken ni Reynold. Iso ngayon karikiti bagik nga agturpo sa kiti kosok. Ala, isang din mo Wala na. tagsangit. Mga nukilata dumtang ni Monica. Kat masangpitan na kahit ikas talangan. Pasensya kayo lang kumantata. Diyak lang malapdan ti riknak. Lading itak ti panang baybay ani Reynold ken ka. Masyanak iti na may anakin ka. Ngam di kagda nagtakasarita. Sana nakasapulan. Leon. Ah, Nanang, Sana ko na mas tao, itinapagtang iti anak ko. Sana ka nagbidot, itinagparik na kanya. Awan nagtumaan yung agama. Monica. saan ka maakas na ti pa nagsauyo kini Tata Leon, nanang? Awan basol na iti pa nagsinami kini Reynold. Bakit mo pa ilaang dahito yung lalaki? Anya pa ilaang ter aramidam, Leon? Pumanaw ka! Hindi pa ilaang nga agat atapak kadagititignay mo. Nagdamagakan kan! Nagulbod ka! Ni pa ilaang, Leon, ti umuna, ama kaamwak. Pakawanan da kumay ti pa nagulbod ko kada kayo. Kaso, napatpatagbayan ni Leon ngam siyak nga inam. Nanang, saan niyo kumakagura ni Tata Leon? Saan mo nga ikalintagan pa'y? Anak ko, ipatpatag ka. Saan ka kumakayat nga ungtan? Ngam, nasakit tinakam ko. Ngam, nasasaya at dayjaya nagtumpalan niyo ka ni Reynold. Saan kayo nagungat pa'y, nanang? Ikarig, tungpalag ti arapaapyo para kanyak. Agtor po sakit ti kursok. Kumusta tinapanam, Leon? Anya tinapasamak? Apay ang makapungtod ka si Magpat. Gapo, iti apo ko yun. Mangibabain. Nalpas lang aro din na nagbalbaliw. Sublian na pa lang nagitidyak kayat nga ramid na ini. Saan ka maawatan? Nakitak, ada kadwa na ababay. Pinanak ni Dahlia ang nagsinadan. Anya? Angam apay. Ni Dahlia tigapuna ang nagbalbaliw ti anak mo. Nasangpitan na kami ni Monica ngagsarsarita ken Dahlia. Nadagsam dagiti balikas na. Hinabog na akasla ayop. Inramraman na ka akinagura. Angam... Diya mo, nusto ti pampanunod ninyo. Sumangpit lang ni Reynold makita na. Diyak mapalabas na ito'y hinalamin na. Kasaritam kumalaang anasaya at ti anak mo, Leon. Saan amarisot da ito'y iti kinasabrak? Oh, kunayo nga ta, no Jack Nadlaw, ang nakita na kami ken Chanel. Katanya ta, salangadan nak. Reynold saan nakapilitan. Masayangan kayo iti panagsinami kan Dahlia. Ito kayong timangaram kan kuana. Bastos! Dinanugtak. Kahit mapait na yun ah. Apay ayadin ang ram ni Reynold. Bayam, siya klaangin ti makisarita kin kuana. Bayan na kami ngagsalita nga agamahan nanang. Bastos na iti kami. Papa, tanggandak no api ang naaramid ko dahito eh. Pinabayan anak ni Nana Monica.
Basol da dyan, bakit no apay nagsina kami kinitalya? Agulimag kan! Saan mo kumaabugkawan da anak mo leyon? Taka man langan. Reynold! Agsupli ka! Papalam! Tiyawanan bain? Bayamon, pagkalmaang kumatirik na. Saan amarisot da ito'y aparikot, babaan iti kinapudot ti ulom. Sakto ti magsarita kini Reynold. Reynold, apay inisit ka nak. Ada ka di pailaang pagsaritahan ta? Adda. Basol mo. Gapukin ka. Di nang ranak ni Papa. Nagsarita kayo gaya man. Reynold, nagsinatan. Paguli may kanak ko man. Amom no apay nga insina ka, Dalia, ha? Basol ni nanang mo. Saan nakakayat aparahin ka? Anya? Saan mo nga mo ti ibagbagam, Reynold? Saan mo anaawatan ni nanang iti kinasarita na ka? Balbalin na nakasaan ang makaaawat, ha? Mariknak, awanan apulos ti panagayat mo kanyak, Reynold. Nalpasan a pinasakit anak. Iso a panawan na kuman. Awanan tinaska na pagsaritaan tapay. Sana siksika ti babae. Si kalakit din ti pagsaysayangak iti oras ko. Ha? Nagsakitan na ito ngay palpalak amo kanya, Reynold. Awanan mo ka basol ko. Yung nung apay ang pasakitan ng iti kastaon ay tumambog lang kumagas iti kasaan ti masaktan. Sa anak ko man na nagayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka makapagulbud kanyak, anak? Nagsangsangit ka lakit di. Inan-ano na kadayjay a Reynold. Awan nanang, baybayan yun. Akulpud ka kadamanin kanyak, talayang. Nanang, nasakit na kiti balikas ng bakal na kanyak. Nyak kabalan. Ti at masakitan, iti makikita ka pa nagsagabam, anak ko. Noon niya lakit din tinagpadaan tigasat ta. Saan nyo ka man ngay ramraman ni Tata Leon? Nung pa'y saan kayo ang nagkagasat nanang? Amok, awan timbati o sakit tinagam kan ko na. Apay, anya nga mintimbag-bagakin ka ni Reynold. Saan pa'y lang ay tati pa nagsarita tayo may papaniti daytoy. Basta daytoy titandaanan nyo nanang. Saan ko apay-payan ti panagadal ko? Nay, anya ti kaya tasawan day ti Reynold. Apay nga agim impaki kakadagiti arwatam. Kagurgurak ni Papa, Lola. Iso apo manawak langan. Anya? Sa din ti papanam? Makamulitan, Lola. Pangaasi mapog. Agpanunot ka kumay dinasayaat. Pakawanam ni papang mo. Ngam no saan mo kumasin ng basong batan ti amam? Saan nakakumaadin ang ran? Lola. Anya nga min ayati na pasamak yung kinidalia. Ay, masayangan ak itikayan ayat mo. Nagsingpad. Saan tayo kumana pagsaritaan ti maipapan kinidalya, Lola? Ano ti kayan ayat ko? Anya kalakit din ay apak. Reynold, danggan na kapok. Saan ka kumaapumanaw? Kasaritam ni papang mo. Agpakawan ka, kenkwana. Awan ng kisabali ang aram idak. No di ti pa nang ipamaysak iti panagadal ko. Nagsalam. Sana ti pa nakapukaw ko kini Reynold ti kapuna madadahal ti arapahap ko. Gapo kini nanang. Kani ti masakbayan mi. Ikarigatak. Dagbalin na natipkar. Naimbag ta si ka na mismo ti masidag kaniya.
Pasensya kan. Pagbabawiyak no apay nadangran ka. Pakawanan ta ka nga, Papa. Saan ko maarumbang sinumbasumbatan kayo? Patpatgang ka, anak ko. Ikarik, Papa. Saan to na maulit yamin? Nasaya at libatan tan tinabalsamak. Di kahit ko pagsaritaan da. Apay abinay bayam di dalya. Kitno asino latan na babae tinangiso katamkang kuhan. Lumabalin.